Bawi Khrih ah dawtmi unau vialte hna, nihin December thla ni hra ni thawngṭha bia ruahṭi ka duhmi le thlarau tirawl ka pek ka duhmi cu Moses hi a thinlung hi Jesuh Khrih a hngakmi, Jesuh Khrih ratnak a hngakmi vialte caah sanamuna zohchunh awk tlak a si timi hi chim ka duh. Nihin kan relmi thawngṭha bia chungah Matthai ngan 11 a hme 11 in 15 kan relmi chungah hin a dik ah point in lak ka duhmi cu Bawipa Jesuh nih nu nih an hrinmi vialte lakah Johan nakin a ngan deuhmi an um lo tiah hin a ti tikah nihin Cathiang caah le kan thlarau nunnak caah le Israel miphun tamai le cun khamhnak tamai tuanbia chungah hin Bawipa Jesuh Khrih nih Johan nih a zi ci bik ah a ruah timi hi kan hmuh tikah Johan thinlung hi zeidah a si? Johan nih zeitindah a lungput ning a si timi hi nihin ah ruahṭi ka duh. Zeicah amah cu hmanung bik profet zong a si. Jesuh Khrih Fapa Jesuh Kurain hrimhrim i a kalnak ding kha ṭeke letṭuih bakin khan lam chimtu, cawnpiaktu le lam sialpiaktu a si. I kan i vialte nih kan theih hnga dingmi cu khuazei khuazei kan si poah khuapi kan si zongah khuate kan si zongah bawi pakhat a ra lai tiah kan theih paoh a si ahcun kan khuachung lam kha Bawipa kan bawi a ra tikah cun kan bawi caah zoh dawh a si nakhnga tiin khan kan khuachung i lam a chia a vami furpi chungah voi khat kan remh bal lomi kan thenh bal lomi kha a bingbo vialte a cheikhuat vialte cun kungkamu mah vialte kha kan rem dih. Bawi an rak ra tik zongah rem te hnangam tein dawh tein kal kho dingah cun puai tuahmi Khrihfa vialte kanmah minung vialte zong nih nuam tein chuih pah loin kan kal khawh nakhnga caah tiin khan lam kha kan remh dih i nihin ah kan Bawipa Khrih ratnak caah hin nang le kei kan thinlung hi i rem a hau. I Advent tu zarhkhatnak i kan relmi cu Salm chungah zeidah kan hmu si ahcun Maw Bawipa kan thinlung hi rak remh law rak thlenter hram ko ti kha kan hmuh. I remh kan timi hi a ṭha lomi kha ṭha te hman khawh dingah khan a ṭhatnak lei khan kan tuahmi kha remh a si. Cun a ṭha ciami kha hna hnok kan ti i kan chuih kan lamh cucun kan khawn kan den kan hlonh i rawk chinchin in kan tuah sa mak kha remh si loin khan hrawh tu kha a si. I nihin ah atu Advent caan chungah hin kannih kan thinlung hi Bawipa thi nih a kan remh nakhnga le a kan thlen nakhnga thlen timi zong hi phun hnih um caah khan a ṭha lomi in a ṭha le thlen timi le cun a ṭha komi te kha chia nga ding khan von tuah von hrawhmi kha thlen cu a si ko nain khan remh kha a si ti lo. Nina zumtu Khrihfa vialte hna kan thinlung hi remh ding maw a si maw hrawh ding dah a si? Kan Bawipa Khrih a ra laimi Pathian Fapa hi amah don awkah kan thinlung hi remh maw a hau maw hrawh dah a herh kan si ahcun remh a herh. I mi zeihmanh nih mi ṭhalo timi kha an duh lo. Mi nunnem kha an duh. Mi puarhrang cu ahohmanh nih an duh lo. Cucaah puarhrang kan si sual a si ahcun mi nunnem si dingah nihin ah Moses cu Bawipa Pathian nih Moses nakin a lian a ngan deuhmi nu hrin chungah an um lo tiah a ti tikah khan Johan bantukin hin Jesuh hi rat tikah hmanung bik ni phanh tikah Johan bantuk hi thinlung hi ngeih cio hna seh timi hi Jesuh Khrih nih a duh ruang khan a si. Johan bantuk thinlung kha kan put cio ding kha a si. Johan cu zei thinlung dah a ngei? E amah cu tangdornak kha a ngei. Ka hnu in a ra lai dingmi cu a kedan hriphoih ding hmanh kaa tlak lo, a kedan a putpiaktu ding hmanh kaa tlak lo. I amah i a salpa amah a rianṭuantu si awkah hin kei cu kei te hna cu kaa tlak lo tiah khan a ti tikah khan nang le kei mah bantuk thinlung hi kan ngei cio maw? Atu chan ah minung tampi nih kanmah le kanmah kha doctor kan i ti. Atu chan ah cun minung tampi nih a bikin thawngṭha chimtu hna nih le Pathian nih hmanmi ka si tiah aa timi hna paoh nih hin doctor, master timi kha kan duh dih. Asinain khan hi Johan cu hi thawngṭha bia a rak chim tikah Judah mi hna nih nang cu ahodah si Messiah na si maw tiah an rak hal tikah khan ka si lo. Ahodah na si? Kei cu ramcar lakah a rak aumi ka si timi kha ti. I mah kha kan zoh tikah Johan hi aa hruk aa vetmi zong zei si tuphaw a si. Ramlak thinghnah zong kha aa tuah i cun a puan hrukmi zeidah si kha kan hngal. Cun a din eimi zeidah si Cathiang nih a kan chim. Khuaihliti le khaubawk ram lakin a chuakmi tabawah ṭawṭawng khan a chuakmi ramlak in a chuakmi minung cimi zong a si lo minung thlakmi zong lo minung tuahpiakmi zong a si lo sato sain ah chuanmi le specially tuahmi zong kha a si lo ani eimi zei dah si aa hruk venmi zei dah si timi kha kan hmuh tikah cun Johan thinlung kha zei bantuk dah si timi kha kan hmuh khawh. Hi atu chan bupi tuanbia in kan chim siah amah cu yate pungsan kha kan ti khawh. Zeicah amah cu thawngṭha bia phuan aa thim hlan ah hi Jesuh Khrih fialmi Pathian fialmi profet rian a rak ṭuan hlan ah hin ramlak ah thla a rak cam ramlak in khan a rak tlong leng hi thawngṭha bia a rak chim dih tiang a rak nung hi Pathian cun Pathian hmai ah toidor tein lungniam tein khan a rak nung hi sinain khan amah kha zeidah zeitin thinlung a ngei rih dinfelnak thinlung kha a rak ngei rih cun ralṭhatnak thinlung kha a ngei rih e minung mithmuh zongah a ṭia lomi Pathian mithmuh zongah a ṭia lomi Herod siangpahrang i rianṭuannak le nuncan ziaza kha a si lo a hmaan lo Bawipa siangpahrang mah tin na um awk si lo tiah khan ralṭhatnak in khan ralṭhatnak a pi ua in khan siangpahrang kha nun a rak chim a ka huat zongah poi lo a ka sik zongah poi lo a ka thah zongah poi lo ti khan Pathian duhnak kha a rak ṭuan. Dinfelnak, tangdornak, lungnemnak thinlung kha a rak ngeitu kha a si. Dawtmi u le nau hna, atu Advent tu caan chungah hin hi Christmas puai zong hi thianghlim te le dawh tein khan kan tuah khawh nakhnga Bawipa nih a kan pekmi sacrament thiang zong hi aa tlak khun in kan cohlan khawh nakhnga caah khan Johan lungput hi ngei cio u si. Kan thinlung innka kha rak hong u si law Bawipa khi a lut khawh nakhnga ding caah Johan thinlung kha ngei u si. Johan ralṭhatnak kha ngei u si. Johan tangdornak kha ngei u si. Matucun kan vialte nih hi Christmas caan hi a sullam ngei taktak tein khan kan nung kho lai i kan hman kho lai i hi Christmas caan ca lawng si loin khan a ra laimi kum chung vialte zong hi mah kan nunzia nih cun a kan remh dih lai timi hi ruah in khan hi Christmas puai caan ca siseh kannih nohsung bo nohsung taya sinak biaceihnak ni caah siseh hi Adventu caan ah hin kan theihmi thawngṭha hi kan i lak khawh nakhnga le biapi bik in kanmah caah sanmuna ah a ṭha bikmi zohchunh awk tlak si bikmi Johan kha kanmah sanmuna khan i lak u selaw a nuncan ziaza a dinfelnak a tangdornak le a ralṭhatnak kha i lak u selaw maticun kannih Khrihfa vialte hi hi Christmas caan ca siseh kan nun chung vialte siseh aa dawhmi a thianghlimmi Khrihfa kan cang lai timi hi nihin ca tiah in forh kan duh hna. A theitu unau vialte hna Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.